Wailesi ya Zodiak yalemba pa masamba ake a mchezo a X kapena kuti Twitter, alemba mchingerezi pamenepo, nkhani yokhuzana ndithu ndi olemekezeka a Timothy Mtambo, omwe patakali pano ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chija cha Alliance for Democracy, AFORD. Iwowa akutitu ndithu a Timothy Mtambo sakugwirizana nazo ndi chiganizo chimene mtsogoleri wa chipanichi komanso chipani cha AFORD apanga polowa mu mgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive, DPP. Pamenepa alemba ndithu mchingerezi, akunena kuti the vice president of the Alliance for Democracy, AFORD, Timothy Mtambo, has publicly opposed his party president Enoch Chihana over the decision to enter into a political alliance with the opposition Democratic Progressive Party, DPP. Speaking at a conference briefing ago today, Mtambo described the move as both disappointing and misguided. He argued that the DPP is synonymous with impunity and poor governance and criticized its lack of remorse or meaningful reform. Akuti ndithu pamenepo a Timothy Mtambo abwera pa mbalambanda, abwera pagulu kuwadzudzula a Enoch Chihana, mtsogoleri wa chipani cha AFORD, kuti chiganizo chomwe apanga potenga AFORD kuiphatika ku chipani cha Democratic Progressive ndi chiganizo chimene akuona ngati kuti ndi chokhumudwitsa, komanso chiganizo chimene sanapange ataganiza mozama. Pamenepo akuti disappointing, chokhumudwitsa, komanso misguided. Sanaganize mozama asanapanga chiganizo chimenechi kuti akakhale pamodzi ndi chipani cha DPP. A Timothy Mtambo akuti zimene zizi zawakhumudwitsa chifukwa chokuti chipani cha DPP ndi chipani chimene mbuyo monsemu chakhala chikupanga zinthu with impunity, mosalabadira malamulo, kumangopanga zinthu mwachisawawa, mwachiphwanyaphwanya, komanso akuti poor governance, kayendetsedwe kawo ka dziko kapena kuti kayendetsedwe kawo ka boma kanali kosagwira mtima kwenikweni. Komanso iwo akuoneka kuti ayi, chipani cha Democratic Progressive Party sichinalape machimo komanso sichidasinthe kwenikweni, ndi anthu ake ndi omwe aja amene ankatibera ife Amalawi, amene ankatizunza Amalawi, sanalape komanso sanasinthe. Pazifukwa zimenezi, a Timothy Mtambo ati ndiokhumudwa ndi zimene chipani chawo cha AFORD chapanga pokapanga mgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive, DPP. Nende zimenezo zimene anena Timothy Mtambo. Mwachizolowezi, pano pa Nyasa Voice Box timafuna kuti mukamva nkhani musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below, pompano pa Nyasa Voice Box.